estamos aquí en el Renuevo Margarita, Sonido del Cielo, el bajista, Esperando por las coro. coritas, la cantante. Mira, los coristas están allá echándole pichón a eso. Sí, claro. Estamos ensayando alabanzas al rey, pero esto sale feito. Sí, porque tenemos como 2 años sin cantar la canción y entonces inventando que... Mira, ¿ustedes sabían que Sonido del Cielo tiene Twitter? Yo le creé un Twitter a Sonido del Cielo. Se me perdió. Tengo que tener la mamá, pero tener la muerta. Hagan silencio, por favor. Eso miente. Todo fino. Aquí tú sabes con esa gente. Es que no tenemos nada que hacer, entonces estamos así haciendo como cosas como que la cara. Aquí viene otro que no tiene nada que hacer, Leandro Cañas. Ese es el guitarrista acústico de aquí de la banda. Leandro Cañas, miércoles. No es que bebe caña, no bebe caña. Aquí viene el guitarrista principal de la banda, ese es el que manda. O sea, cuando aquí no está el viejo Valerio, aquí está Rubén, es el que manda, mira. Ahí está, mira. Mira acá. Mira la cara de autoridad que tiene. Mira esa autoridad. El viejo no está mirando feo. Mire, ve, será yo. Bueno, aquí está la gruñona de la banda, pero la queremos igual, pero es gruñona. Ahí está la que siempre está con el teléfono en la mano, no sé qué. O sea, no sé si canta o es la bailarina, pero algo así. Por favor, necesito ya la risita, estamos trabajando aquí. Ajá. El hijo se molestó. Vamos un minuto. Chao. A ver. Un, dos, tres, alabanza. Ah, no da chance. Ríanse bajito. Y aquí podemos ver que no tenemos nada que hacer. Mira, porque tu teléfono graba así como que medio raro. Sí, como